Bapak usia 30 tahun dirawat di ruang isolasi rumah sakit akibat sesak. Evelyn mengeluh sudah batuk sekitar sebulan. Hasil pemeriksaan Mantox test menunjukkan hasil positif. Bapak A mendapat diagnosa medis TBC. Saat ini, Evelyn terlihat kurus dan lemah. Aktivitas perawatan diri saat ini dibantu oleh istrinya. Assalamualaikum Pak, Bu, perkenalkan saya perawat Wenda yang bertugas pada pagi hari ini. Di sini saya akan memberikan edukasi kepada Bapak dan Ibu mengenai penyakit TBC yang diderita oleh Bapak. Sebelumnya saya mau bertanya, apakah Bapak dan Ibu sudah mengetahui tentang apa sih itu penyakit TBC? TBC itu Baik Pak, biar saya jelaskan secara mendekat tentang apa itu penyakit TBC ya Pak. Jadi penyakit TBC itu penyakit yang disebabkan oleh Mycobacterium tuberculosis, yaitu kuman yang dapat hidup terutama di paru-paru atau berbagai organ tubuh lainnya seperti meningen, ginjal, dan juga nodus limfa. Penyebab TBC yaitu yang utama oleh Mycobacterium tuberculosis. Ada juga beberapa faktor penyebab yang mungkin terjadi, seperti kontak langsung dengan penderita TBC aktif, menurunnya kekebalan tubuh, kurang nutrisi yang adekuat, dan lingkungan dengan relevansi TBC yang tinggi, serta pengobatan paru yang tidak tuntas. Tanda dan gejala TBC yang sering muncul atau pertama timbul yaitu batuk dan juga batuk berdarah. Bisa juga terjadi sesak napas bila terjadi kerusakan parenkim paru yang sudah luas atau karena ada hal-hal yang menyertai seperti emfisem pleural, pneumotoraks, anemia, dan sebagainya. Dan juga terjadi nyeri dada. Gejala ini timbul apabila sistem pernafasan di pleura terkena TBC. Gejala sistemisnya ada demam, keluhan yang dijumpai biasanya timbul pada saat malam hari, mirip dengan demam influenza ya Pak. Hilang timbul dan semakin lama panjang serangannya, sedangkan masa bebas serangan semakin pendek. Yang lainnya seperti keringat malam, anoreksia, penurunan berat badan, dan malaise. Timbulnya keluhan biasanya bersifat gradual atau muncul dalam beberapa minggu sampai bulan. Akan tetapi, penampilan akan kuat dengan batuk, panas, dan sesak napas. Cara penularan TBC itu bisa terjadi di lingkungan yang umum, antara anggota keluarga, antar tetangga, dan juga di antara anak-anak sekolah. Penularan dapat terjadi pada semua orang dalam keadaan tubuh yang lemah, kurang gizi, kurang protein, dan kurang istirahat. Langsung bisa terjadi bila penderita batuk, bersin, berhadapan dengan orang lain. Hasil tuberkulosis tersumbat dan terisap ke dalam paru orang sehat. Penularan tidak langsung bisa terjadi apabila penderita batuk dan atau meludah, terutama yang berisi dahak di tempat teduh dan lembab. Ludah tersebut akan mengalami terbangan angin. Ludah yang mengandung bakteri ini akan terisap oleh orang yang sehat. Baik, setelah saya jelaskan mengenai penyakit TBC, apakah ada yang didiskusikan mengenai penyakit TBC Pak Bu? Penyakit TBC kan bagaimana cara mencegah penyakit TBC? Apakah tidak Baik Ibu, untuk mencegah penularan TBC, ada beberapa cara yang bisa dilakukan oleh Ibu dan keluarga. Yang pertama dengan menjaga kebersihan tangan, melakukan etika batuk bagi Bapak yang menderita TBC, tidak sembarangan membuang dahak, menggunakan masker bila menderita batuk. Rumah dan tempat bekerja harus mempunyai ventilasi yang cukup sehingga aliran udara lancar, menjaga kebersihan lingkungan rumah dan tempat bekerja, serta pola hidup sehat.
Bagi Bapak yang sudah positif menderita TBC, bisa menerapkan etika batuk ya Pak, supaya penyakit TBC yang diderita Bapak tidak menular ke anggota keluarga yang lain. Saya contohkan etika batuk yang benar ya Pak. Ini saya ada poster tentang etika batuk, bisa Bapak dan Ibu pelajari terlebih dahulu. Baik, bisa saya contohkan etika batuk yang benar ya Pak. Yang pertama, Bapak bisa menggunakan tisu ataupun masker saat Bapak batuk dan berada di tempat yang umum. Bila tidak ada tisu maupun masker, Bapak bisa menutupnya dengan menggunakan lengan saat Bapak batuk dan bersin. Yang kedua, segera buang tisu kepada tempat sampah setelah tisu tersebut digunakan untuk menutupi batuk dan bersin Bapak. Selanjutnya, mencuci tangan menggunakan air yang mengalir atau dengan mencuci tangan yang berisi alkohol. Baik Bapak dan Ibu, setelah saya menjelaskan tadi, apakah Bapak dan Ibu sudah memahaminya? Kalau begitu saya pamit terlebih dahulu. Terima kasih, selamat beristirahat kembali ya Pak.